anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. Halo, assalamualaikum, welcome to my channel. Balik lagi dengan channel Neng Murni guys. Kali ini Neng Murni berada di rumah makan bebek goreng Harisa. Tapi Neng Murni sekarang mau makan nasi talam Maduranya. Kalian ikutin terus channel Neng Murni ya guys. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya buat channel Neng Murni. Untuk kemajuan channel Neng Murni, jangan lupa komen yang positif. Oke, dan satu lagi guys, terima kasih ya bagi kalian yang udah mampir di channel Neng Murni. Tanpa kalian, channel Neng Murni tidak bakalan sukses guys. Oke, sambil nunggu pesanan, Neng Murni melihatkan situasi di dalam ruangan ini ya guys, di dalam rumah makan Bebek Harisa. Moments later. Oke guys, sekarang kita nuangin. Wow, kita akan buat. Wow guys, enak banget guys. Sekarang kita mau tuangin sambal petehnya ke dalam bebeknya ya guys. Wow. Sekarang guys, kita makan dulu ya. Kita akan makan nasi talam Madura. Oke guys, sekarang Neng Murni mau santap dulu ya. Aku mau coba petehnya. Di sini nasi talam Maduranya itu ada semacam bumbunya itu yang di oseng-oseng semua guys. Ada cabai hijau, ada cabai rawit. Ini semua ditumis guys. Ada tomat, terus ada kacangnya, ada kemangi, ada mentimun, ada apa lagi ya guys. Ternyata ada bawang putih yang bulat-bulat loh guys. Ini bawang putihnya guys.
Sekarang Memu nih mau coba petenya dulu, nggak sabar nih mau makan pete guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, pedas banget nih. Aku makan dulu ya guys. Aku udah cuci tangan loh guys. Kita coba. Aku nggak makan bebek ya guys, jadi aku pilihnya ayam. Kita uak-uak ya guys. Uak-uak terus kita. Ini guys, isinya guys, super pedas guys, banyak cabai rawitnya guys. Mantap guys. Ayamnya tuh lembut banget guys, lembut. Ada mangkoknya juga guys. Menggugah selera makan ya guys, soalnya ini enak banget, pedas banget dan rasanya gurih. Maaf guys, tanganku belepotan, aku nggak tahu makan pakai tangan. Biasanya makan pakai sendok guys, jadi kalau makan pakai tangan belepotan. Enak. Aku sisihkan sambelnya guys, aku nggak tahan. Sambelnya banyak banget. Ini bawang merahnya. Sampai keringatan guys. Di sini penuh dengan pete guys. Ini petenya. Kacang guys. Ternyata nanti dalamnya ada kacangnya juga. Ada kacang, ada sambal, cabai rawit. Pedas banget guys.
guys. Sampai batuk. Karena kepedesan. Ini tinggal dikit lagi guys.